do. So, go friends, norok bai taisa tini sanja jorani live kwtalo malai phika, hinkhe hadi chwng tabuk agirok hai kheno te thwnglainai live. Hinkhe khe norok ang kisa sa late wngwi thangkha do, nakardi, late wngwi thangkha. Hinkhe sab sabo thwngna bagwi ready wng tongbaijak, live no naising tonglaijak, kisa comment khailaidi, hinkhe hadi hadi nokno ang naising tongo, hinkhe kisa setup rok khaigena ta do, kisa setup rok khai rwbaigena, abagwi. Kisa setup khai rwbaigena. Kisa slow wngo do. Kisa sa net slow ani, abagwi tobo kok kwrwi. Norok tabuk phaidi. Tamo bahai custom no thwnglainai ani team saichung se do. Ang saichung se norokno ringna. Ari, team code bai ringnai. Team code hinkhe 91210, ai, 020, 9121020 do, team code. Hailaidi, hailaidi. Team code hinkhe tamsano 9121020 team code do. Hailaidi, hailaidi. Ang saichung se, tai tin jona hawi mano ta do. Hinkhe kok kwrwi, live rok kaham kheno nuk tong, khorang rok kaham kheno khwnai tong, norok abo kisa ano sadi comment khaiwi. Ang phai tongo, ao phaidi Bishal. Hinkhe norokni bagwi kaisa kok important, norok kisa kaham khe khwnai do. Norokni bagwi tournament twi himini, tournament o baksa sao 100 taka rang bangjak kha. Mane, chwngbo kisa borok masa se khe se khaio do. Baksa sao 100 taka khe rang bangjago. Wnglaio ta do. Hinkhe ati rok, mane, tam sanai tanglai mwthwngnai da chano, mwthwngya chano, abono ang confuse nang tongkha. Tournament da chano, na mwthwngya da chano, yao hai wng tongkha ta do. Hinkhe norok ano request ta rohordi, direct team kuti phailai do. Hello. Team kuti phailai di. Direct team kuti. Hello. But do, hello sir. Hello. Khwnai tong ani? Ani khorang da kaham khe khwna. Neng kisa network slow wng tongkha bwla, abagwi ta. Do kok kwrwi. O, hambai, hambai. Ang do, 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 kok kwrwi do. Hinkhe tei masa phaiba, TR Hero hwnwi. Hello, hello. Hinkhe tabuk suk jora tei mangni phaikha, hinkhe tabuk tei masa hinkhe no start ri sinai do. Tei ma, o, bo grand master sogwijak mar khe. O, Bishal FF phaikha. Hinkhe Bishal FF phaikha khe pung thangla team. Hinkhe hari direct chwng one match BR o thwngwi hailaigena ta. Hai, tao skill rok tamo kwtal mana bainai. O, ati ala. Hinkhe one match BR o thwngwi hailaigena. Himdi, himdi, start khaijre. Ba, start lai di, excited wnglaijak. Kok kwrwi hinkhe hari, tao BR o start ri thanglaikha, hinkhe norok bai o match pai custom thanglainai do, norok. Free Fire India is set in a Bo, bo, ma khailai kha do. Aswk wngya. Ping high tongkha, net slow. Ani bo ping high tongkha. Bro, bro, big fan. Hambai, hambai. Tei belai khe hambai. Baya, baya. Tei 99 plus wng tongkha se. Plus. Tapi dara chwng ma thwngya da, ma thwngo. Thwngnai, bono ready tongdi, om pai custom thwngnai do, direct custom thwngnai, o match pai. Be patient. Thwngnai do. Enemy spotted. Custom thwngnai. Come here. Get in the car. I'll cover you. Borok nokho nang tongdi, tongdi. Pick thalai pick o. Pick lai hingkha ta. Pick lai phikha, pick lai phikha. I te tatari bang lang mata. Aha, bui loot khai tongwi kheno le. Kok ri enemy nokho sioi khe. Nang se jaga nang se. Nang se jaga. Hot drop. Stay alert. 99 plus. Cycle net khai, land khai be kebo. Aha, bui loot khai be. Got a gun. Kha, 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 net thik, kha, net thik. Net thik wngkha, kisa net rok wngkha khe, net wngwi line rok kisa khorang khwnaya khe norok kisa comment khai di do. Kisa comment khai di, nini khorang rok khwnaya dokha, hwnkhe tamo sikya, jara net slow wng tong, net slow wng tongkha do kisa, net slow wng tongkha, tamni hwnkhe kunu khai net slow wngo khe tai kam khaina ba. Bo hai nini tong do. Mag 7 sijak bro yaro, yang Mag 7 sijak, Mag 7 sijak, Mag 7 sijak sakoi. Mag 7 sijak. Paiglak Mag 7 sijak bo. Mag 7 sijak paiglak. Eh, masana revive di, masana. Eh. Masana revive di gare. Revive di gare. Revive di. O ta thwibai kha se. Ang ko double back rwbai uthar jagwi tei kha. Ma khar sini ada, Ibrahim bai. Dori, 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 khadi, khadi, khadi. Bo kwrwi ma khar ka do, ani live kisa network slow wng tong kha, norok kisa kosto mosto kheno na. Net pura pin kharap, pura pin kharap. Bo kwrwi, tabuk kaham khe tongo ang bo. Ani pura tei bising ta media pura kwrwi. Media kwrwi. Phone khaina kwrwi. Om pai tobo, norok kosto mosto do. Ang to nainai phano wngano, tobo ang net slow bagwi. Net kaham ya, hai do. Dao norok sa, ang revive khai nangnai ra se. Asa revive khainani. Enemy Mag 7 twijak, kok kwrwi. Medi, oh, medi paima nangnai, medi paima nangnai. Medi paima nangnai. Medi kaisa paina. Oh, free se, oh, free. Joto no sari kaham do. Je nai. Live post khaima tongo, jotono no, puila no sari kaham, ya sanja kaham. Ani net slow kisa sa, norok kisa kosto khe nailai do. Lompai kaso mwthangni, sak sak norok ready tongwi. Ma thik. Gari ni skill, oh, gari ni skill twi je, abai skill ni kok re. Gari ni skill twi je, Vishal ADF khaijak, hingke tai omo TR Hero. Hello, hello. Good, good. Good, good. Ang thang tangnai se. Ompai kasom mwthangnai do, ompai kasom. Ang puri, ang puri hai tam, tam si. Ape di kok sabo. Kele, ang roti kali. Oh, revive di man, revive di man. Ano sung, ano sung, ano. Jimi tip taro rikha. Tolo borok kolai tongo. Ani medic, oh, ani medic. Bondo team code sadi, sanai, sanai, ompai sanai jo, ompai sanai, tamni, ompai team code da sanai, na custom mwthangnai. Nono custom mwthangnai hai, ang custom mwthangnai ta. Ani pin hamya, tabuk ani khorang rok bahai. Ya, salai gari. Tola da thangbo, ano medical kwrwi. Khorang swrai swrai yang khe salai gari, khorang bahai. Khorang swrai swrai, screen no thang khorang nukha. Damage, damage khaio. Thanga, thanga. Enemy gana thangani kisa pin kharap wng tongo, kok kwrwi. Norok kaham khe rok tongkhe no chao, mane, kaham no hambai, hambai kisa Debbarma tongma bagwi. Need equipment. Yes, hello, hello. Bike ta talan thana ko. Hello, bro, bro, ya, bhai. Thik, thik, thik. Enemy pala. 6v6 rwnai na, do kok kwrwi, 6v6 bai rwna, norok ready tongdi to, tamsikya, dara khongrang kaham tamsikya buisiya. Hingke nokni bagwi tournament tumani, tournament bahai norok naijak tini norok sab sab register khaikya, kisa samgeri do. Hingke register khaina rwngya khe, habdi, je nang Masa ribai ridi, masa ribai. Group mani video rohor dai, group. WhatsApp ko habdi. Are, silai kaham se kwrwi kho. Silai kaham se kwrwi kho. Meri rok kwrwi kho, thani kwrwi. Silai kaham se kwrwi. Ompai custom khwlanai, norok ready tongdi do, 6v6 khwlanai. Three tam sika, 1v3 khaidi, je sik tamo khaidi, jai sika. 1v3, 1v3 de, 1v3. Next o, nailainai tobo, norok ready tongdi ta custom ni bagwi. Chwng oro bai rwchai mano, sai mano di, ani to kill. Borok timo yango revive ri tongkha le. Ani kill zero siko. Ani kill zero siko, biyang revive tongkha. Revive. Bini team baklai kha, baklai kha. Triple 9 thango, sari kaham dara, no sari kaham, tabuk no dara. Tabuk sini pai rwnai cha rwnai. Sini pai rwnai jo. Kwrwngmang borok pura enemy nukya borok are. Yang sao enemy masa tongo do. Training gun mana sinai tamo khe o M40. M40 ang jago do, M40 jago ang. Ani net slow sakha o, ta je net na. Skill on cooldown. Kisa net kisa, kisa pin kharap wng thango, ani pin problem bagwi, kaham khe net anai. Kuno sana kwrwi. Borok mano khlai tongmani siro. Biyang phaikhe, biyang phaikhe. Enemy. Gari phatiri kha do. Tamo khe enemy kharma mla. Enemy kharma. Gari phatiri kha. Norok screen video rok kaham khe nuk tong, ani khorang rok kaham khe phai tong, ano saga rikha. Hingke tabuk pin thik jang kha, barga do. Pin mane thik jang kha norok side do. Hingke tabuk live bahai wngkha, tabuk norok kisa salai gadi do. Live kisa salai gadi bahai thik jang kha. Tamo puila, puila ni hai da hamya wng tong. Kaisa oro enemy. Head there. Ang ek number koknai tongo. Ani pin kisa hamya norok kisa. O pin kisa kaham na kisa comment. Oi. Pin hamya wng tongkha, pin hamya wng tongkha do. Video rok hai kaham khe nuk tong, kisa sagari. Video ka bahai, hai, hai, hai. Medi kwrwi, medi kwrwi twi jora khe, medi kwrwi ani. Medi kwrwi, kun kwrwi thwikya ang thwikya, kok khe thwikya, kok khe thwikya. Kok khe thwikya, kok khe thwikya. Kok khe thwikya do, kok khe thwikya ani je kungnai ang bo bai thwisinai. Help me. Medi kwrwi, medi kwrwi. O nogo enemy tongo. Ang tini se. Help me! Net mai ani khe ang sini bole bole hai. Thikya ta, nukha da net maya. Hingke hari tabuk custom bo thwnglai sinai jo, custom thwnglai sinai. Ani khe thwnglai net slow, hingke ani ek phungsa bai se ang thwi tong, phungsa bai, phungsa bai, matro phungsa bai. Phungsa da khe thwikya, yang hai tongo. Ei kok kwrwi, nokni bagwi no ready wngna le tabuk, custom thwngna bagwi. Hello bro, hello, hello, taisa sadi, tamo sikya. Hari tabuk custom thwnglai sinai jo. Hingke ang bai custom 6v6 jang kono. 6v6, 6v6. Donation request ma narago ang. Password 22 do, password 22. Password 22. Nang bai tabuk custom swnamwi tongo. Only headshot do thwngnai. Only headshot ya na. Body headshot naithogo he da. Headshot naithogo na. O 6v6 rwnai. Okay. 6v6. Haje hade. Nong bai custom swnamkha, 6v6 jat. Ang ko custom room ID wngkha 1225577048. Password 22 do. Password 22, hwnkhe norok direct yang tini haidi, room ID tini phai do. Direct ano ta sori do, friend request tong phano. Password 22, hwnkhe tehe custom ID sawano, 1225577048. Omo khe room ID, hwnkhe khe password hwnkhe 22. Hwnkhe hari hari, body head, only headshot si do. Only headshot, headshot nai aram nango he da. Norok bo baksa rwngna headshot khe aske aram nango. Nai bo aram nango ta. Hwnkhe hari, Hwnkhe issue ni nai nailaiwi o bono. Hwnkhe custom kaham khe swnamdi. Kaham khe de. O, tei phuru swnamnai do body. Nai nailaiwi bini tei todo. O, team two rok thwijak. Team one rok kwrwngmang. Ani borok thwijak ya man. Bishal tong na, tei masa Bishal tongo, bo 1v5 hai kwlai tongkha tabuk. 1v5 bo parijak mano. Bahai, bini thani tabuk do. Bo parijak. Bo tabuk Bishal ni thani bo. Mister Bishal bai buthar sijak kha. Bishal no thwngnai, Bishal bai buthar jakha. Bishal FF buthar jakha Mister Bishal bai. Hwnkhe chwng tabuk sab sira nailainai. Hwnkhe ayang o sab sab tong, hari Mister tabuk, Mister Bishal ni khela nai nai. Thanai ni bini khela nai, nai da hera. Bo bini khela nai thang lai no. Norok bo comment khai sadi. Norok comment khai sadi. Norok jani pin aswk lung. Borok waisa bai chenya kho, team A rok borok waisa bai chenya kho. Bisi mane di tham tham bang tham bang. Hingke chwng tabuk team A rok nailaigwna ta. Siba nailaigwna India siba no. Team kharap. Samno wngkha. O, revive di, brother. Di, ari, ya. Di. Revive lai mai, ja, thwngnai tong. O, body shot tongna. Double takedown. Na. PUBG rok sung se network ni khe ya, tamo khe tamo khai sina. Tabuk nai ni di, samni khela Bishal ni nai do, Bishal FF ni bini. Tei sunai ba tabuk tei sunai. Bishal FF, bo kaham khe thwng tongo, ek kill bai. Borok pai thang tongo zero round. Bwskangni borok rok round chalak tongo kwbangma. Baksa bai bwsajak. Bo char kill khaijak. Tabuk chwng bini khela nainai ta tamni khe bo bwthar tongmani bini khela nainai. Salam paina kha. Ya hero zero kill. Oi jara oi ni sari mwnai sari. Nampa rok de. Semra dia bong khela borok paiya, paina paiya. Zero round kill ai paijak. Paijak. Borok paigra khaima tongo. Je o round o sab paino, kisa norok comment khai saka do, sab paisa tok khai nokni je, nai je o sab paisa tok. Boni o last round tong siro, last round tong siro do, tamni khe omo tie bwla, tie hinkhe boya man, Team A rok. Tabuk team B rok ni thani uta, team B rok ni thani. Tam thika, moni. Aswk slamdi, au, au, slamnai do, tei slamnai. Hapai di ta. Tei slamnai, omoni, oh, team A rok thwi tongkha, team one rok. Oh. Borok kishor thwikha. Tongkho yang. Tiprasa se, Tiprasa. Bekhlai thangkhe. Borokni yang, tei ma, tei ma, tei Oh, Bishal A bai bwthar sijakha, team one ni borok rok. Hwnkhe borok ek round tabuk ek round, borok o round pairwjak mano. Camera liya paijak nai, nailaigwna ta do. Tamo nailaina kha, Bishal FF nailaina, bini khela nailaina, yang o. Nailaina ja. Aro siya hir, zero kill siko, ek kill ang kwrwi kho, zero kill, kok kwrwi, zero kill. Yang Bishal, yang Bishal mangnwi, yang Bishal koijon, Bishal ekjon. Kwrwi, kok kwrwi. Jotono oro paio no nailaigwna ta norok kaham khe samno nainai, amo sadi comment khai samno nainai. First Doom. Bwthar sikhe. Omo body only head je to, body ke body ke. Yes. Yes, yes. Yang Shiba nailaigwna. Revive rwna siro, revive, revive ta lai, aha. Revive de game try thango. Revive de mai kwrwi, he. Toma revive de mai kwrwi, he da. Yang ta revive khaya nang da. Team A rok, borok chini thangkha, dui rok pai thangkha, dui round borok team ni bagwi dui. He saksi borok phano boya da chai thangma, borok phano paina chance tongo ta boyang rwngwi phaiwi kwlai. Puila khe bwthar da. Oh, be omo pai ready da. Final kasum da. Sab sab ready to. Kopi khai salai. Sab sab ready to. Om pai kasum suna. Bishal ebe bo soi jona, bongni team o bono kill hai soi jona wngwi. Biyango hwnkhe sabo kill hai hwnkhe, omo tamo, 26528 kill, aat jon kill, oh. Kill ba? Oi, grenade kita tonglo se. Tamo grenade kita se, grenade ta kita di. Ya. Tamo nok ha. Abo nok ha teng teng le. Nara ani bai khadi au khainai manai. Amo sika bo side. Ta ko. Khainai ba ta. Aha. Borok boni group tao marung thangkha 3 by 3. 3 by 3 wng thangkha. 3 by 3. Saimaliya tabuk round o sab talangno. Team 2 da talangnai na team 1. Ani je idea o khe team 2 talang thotok. Borok ragwi haikhe. Puila o tabuk ragwi haikhe. Team 2 borok talang sinai. Zero ni se tabuk tino. Kill hai khaijak. Red, bo kill, bo kill hai. Asom, asom, tamni ani kill 99 wng thangma do. Kun semiya bukur kaham. Are, sir, qualify khaisigana, grenade khitaroi. Khitari kha. Khita. Khita. Yes, yes, yes. Yes. Yes, yes, team 2 rokni. Borok o round tamni borok tongkho kwbangmano. Borok kwbang tongkho. Je o round pai custom room swnamwi do, norok ready. Double takedown. Paikha. Team two rok paikha. Pailiya. Tin round as thangwi se pailiya dula. Iko nainai di, Bishal FF bo noi kill khai pairi rikha, Kishore pas kill, hinkhe RJ pas kill, tai Bishal, Bishal pas kill, hinkhe tei masa Shiba hinwi tongo, bo chai kill, hinkhe yango hinkhe 8, 5, 2, 2, ekhe thangkha ta do. Hinkhe hari next custom swnamnai, BR da thwnglainai, bahai sari norok, BR da thwngnai, BR bahai, BR swnamna da. Norok sari, bahai BR swnamnai na BR ya. Bahai custom swnamnai, norok sari, hinkhe norok tabuk phapat comment khalai di. Baksa sao ani ID sano do, iko norok screen o nokno phunukgana ani ID ko, nainai di, 1647846210. Omo khe ani ID do, game ni ID. Norok baksa ani ID sano, hinkhe ang ani ID mukhusto narak maya bwla, abagwi o hai khe kok phunuk tongkha ta screen o, norok ani ID baksa je sanai rok oro nainai di ta do. Hinkhe hari tabuk next custom swnamnai, sab sab thwngnai hari. Nong bagwi BR da thwngnai CS. Oi dara, BR da thwngnai CS norok. BR thwngnai na, BR thwngnai hai da. BR ja kotor thwngnai ang bo thwngnai do. Ang phai tongo, okay, okay. Tamnai password hinkhe 12 do, password 12 BR do, BR thwnglainai. Saing saing jano, tai tam rwnai SP o, SP 200 unlimited rwano, hinkhe tai skill off wngya. O skill off ma rwnai, skill off rwnai. Skill off rwkha do. Nong comment porigena PUBG thwnglainai. PUBG ang waisa phano thwngjaya kho do, PUBG waisa phano thwngjaya kho. Hinkhe thwnglaino, PUBG bo thwngnai ang oro ani kisa storage rok kaham nagana ta. Hinkhe hari kwtal custom swnamkha. Hinkhe o custom hwnkha khe ko BR do, BR o phano o Bermuda ta. Hinkhe password 12, hinkhe room ID hinkhe 1225819244, obo khe room ID copy khai ri rwmani do. Iko password hinkhe 12 do, password 12. I am coming, okay. Hello, ang phai tongo, phari Bishal Tiprasa. 1225819244, hinkhe omo khe game ni ID, hinkhe password 112. Taisa sawano, 1225819244. Hinkhe game ni password hinkhe 12. Game ni password 12 do. Game ni password 12. Hinkhe oro ono hari nongno naisingnai. Tabuk soita ek wng tongkha, soita tin. 2 minute do. 2 minute khai naisingnai, 2 minute. Dara salasa big fan, hambai hambai mwnai. Amit, Amit dan sini kata, omo Amit tongno. Hambai, hambai, hambai. Agoi hambai balam chaliya. Net kisa issue rok wng tongkhe norok nakardi, screen rok kaham khe nuk tong sadi do, soita tin o live start rwnai, mane game start rwnai do, password 12, password hinkhe 12 do, password 12, helai di, helai di, password 12, wngya, tamo wngya hinwi sirikha buchiliya. Sabo sabo Bisramganj ni sari, ba sabo sabo Bisramganj. Friend request accept khaidi dara. Friend request de, friend request accept khaijak bwla sa. Ang se nono friend request rohornai do, iko add friend request ri hok ang nono, nwng romwi nai sidi do. Hingke khe password 12 si do, password 12, iko 1225819244. Omo wngkha khe room ID, password 22. Tabuk ang bai 20 jona do. Ang nainai de wngnai na thwngnai sagadi. Ang nainai de wngnai na thwngnai. Norok kisa salaigadi. Hinkhe ang nainai ta. Sumui tamo mother tamo sikha bo. RJ, gali ta lai do, gali rok. Live rogo mwchangya bwla he da. To real life o bo aswk gali ta rwdi. Kok kwrwi. Wngkha kokno bad sinai. Hinkhe ang nainai de wngnai na naya. Dara ja boya khainai no redeem code. Mwnai redeem code rok bahai ri manai nini dara Amir borok ya do. Kok kwrwi. A kokno bad di. Hinkhe soita tin tam khe. O soita tin tam tongla ja. Hinkhe start lai sinai tam hwn. Start lai sinai do naisinglia. Start lai sinai. Start rwkha do. O. Hinkhe Game start wng thangkha, hwnkhe je phaimani rok next round o ma phaisinai ta do. Tamo ang da, dada nwng bujiliya nini comment tei kaham khe kok mane comment khai di. Then finally sok paikha. Play no kato. Finally, live. Kaisa, kaisa. Net hamungo, hamungo, tongo do. Sokpaikha, ang tor nokhnai, pigo nokhnai sina. Ang pigo nokhnai do. Pigo nokhnai ang tabuk. O, pigo, chalo, pigo thangnai sinai. Nokha, hwnkhe sab sabo game o phaikha. Abo de. Game phaikha. Next game. Phaikha. Boya kha, tang. Tang, boya tang do. Hingke kwchang, Congress bo, sabo ayang bo bai sabo paikha sai manliya. Ayang sabo paikha, hingke live rokni khorang rok kaham khe khlai tongna le norok. Hingke hari tabuk 4v4 slam sinai do. 4v4 norokno mwthwngnai tabuk. Hingke oro chini winner wngnai FF kwchang, bo chini BR thwngma jaga bo paikha. Hingke hari tabuk 4v4 no ready wngle. Norok sab sab ready kisa comment khaidi dara 1v1 thwngnai da. Apon, nongni team tongkha khe norok tournament ni bagwi apply khalai di, register khalai di do, nong team ni bagwi register khalai di. Hinkhe hari tabuk norok ready wngna le 4v4 do, 4v4 norok ano mane 522 ta ring di, tamni khe ang yang room sam tongla, direct norok ID bai hapai di do, unlimited skill off, only headshot do, only headshot rwkha. Only headshot rwkha, hwnkhe room ID wngkha 1226150172. Room ID wngkha 1226150172, password hwnkha khe 22. Ari o ang nainai se wngnai do. Ang nainai wngnai, norok tabuk hailai di, nongni team one oro tongnai, team two o norok decide khai habdi ta do. Password hwnkhe 22. Password 22 hapailai di. Iko norok nugwi bo tongna, screen o nugwi tongna 1226150172. Obo hwnkha khe room ID, tei password hwnkhe 22. Chini thasini winner kwchang, bobo oro hai haikha. Bini profile phunuk sina. Bini level khe 64. Hinkhe bini ID khe 5996983247. Kwchangni ID do. Hinkhe finally tabuk borok pungwi thangkha. Hinkhe hari tabuk ready laisinai do. Ready? Hinkhe je hapmaya rok, next o norok try khaidi do. Hapna bagwi try khaidi. Hinkhe nokni bari norok ma thwngnai do custom. Norok next o try khailai di. India is set in a virtual world and is not based on the real world. Hinkhe o iko, chwng tabuk team one o sab sab tong, nokno sai khna. Team one o tongo Star Royd hinwi FF, tei masa Mid hinwi, tei masa kwchang tongo, tei masa Round 2 R2F, tamo Chan da hinwi sika. Hinkhe India Shiva tongo yang, Othar tongo, Sumui tongo, Mister Boy tongo do. Bo tamsa naitong bwla bolai. Okroi chwng tabuk thaisingni winner ni nailen gameplay. Thangni gameplay ni. Oi. What the heck? Jaka 64, jaka head. 64, jaka. Oh, ibar jaka, kok. Tang biang sa, oh, ya, Omit ni neli na. Oh, sabo. Thani head. Mister Boy. Tangni khela nai na. Bo kolai tong. Sab thikya, Omit, Omit tongo. Sab nok phaikya. Amit Mukul, tini bwsa ka. Sabla nok wngkha. Patano. Ya, tai. Oh, bo ses. Bo ses. 1v2. 1v3 na. 1v3, 1v2 mas. Damage, damage, mas damage ka. Damage ka tiba. Ang ikra lagi na. Oh, kwchang ek speed bai. Oh, ek. Ek bai bai si lo. Amit bai kwchang. Oh, Amit Juno ses. Nge tabuk Shiba bai, sabo, Shiba bai kwchang do. Bor kwnwi. Sa paino. Ya, paino pari je mano maya khe no kobai tamo. Ya, aha, kisa. To, next habdi. Dari habdi to. Dari habdi, ma thwngnai. Kwchang khela, oh, kwchang ni SP hwnkhe 151. Damage, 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 damage. Damage, kwchang abo tongkha. Shiba bo yang phai tongo, hwnkhe kwchang medi chai tongo. Boss paidi ma khlai si. Headshot jat ta khaidi. Do, next o headshot jat khaya wngan do. Next o headshot jat khailiya ta do. Aha. O round o, round 2 rok, team 2 rok paikha, hwnkhe nong comment porigena. Headshot jat ta khaidi, kok kwrwi, Saklang Tiprasa, khe Kisan, naima jak wng thang sio ang. Oh, borok pung bwla bagwi naima. Borok pung thang bwla bagwi. Hwnkhe tabuk, yang paini rok, saichungo kill khaikha, Shiba hwnwi bo dui kill bai pairwi rikha. Hwnkhe tai rok sak, oh, tai Juno kisa na Juno. Oh, Amit, bo ek kill, kwchang ek kill. Kwchang ni gameplay nai lagi na. Ma, tabuk Shiba, kwchang Shiba no bwsa sika. Aswk khe, kwchang bwsa sika ta, Shiba no. Jetam sida kok kwrwi ang tabuk nai, okay, okay, habdi, habdi. Kisa wngkha, Mister Voice. Okay. Ye samni khela nai nai. Sab nok wngjak. Sab nok wngjak boro. Oh, ek number nok wngjak. The head of the Amit. The head, the head, the head, bodo bwsa boya. Hwnkhe jono tabuk ek bai ek do. Ek bai ek wngkha. Hwnkhe norok video rok kaham khe nuk tongna le no. Bagwi kisa sa. Hwnkhe, oro no paiyokha, 1v1 phaikhe borok, oro first down jora bara. Hwnkhe team 1 by team 2, borok 1v1 tikijak. Hwnkhe oro no, bwthakha, Amit bo tin, kwthang bo tin, ba borok solai solai. Hwnkhe kom tongya ma hai, yang Head, head, phone head. Oh. Head. Kwchang khela nai lai ba, kwchang biyang sa. Nok wngya kho, borok, je khe thung nalai, bwsakno bwsakha, bwsakno bwsakha bo. Oh, kwchangno bwthar khe, kwchangno bwthar khe. Head, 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 head. Amit, Mister Boy kwlai tongna. 1v2. Mister Shiba nai lagi na India Shiba. Bwsa bai kwlaijak, bini bwskango sabo. Oh, test kisa wngkha, R12. Tam khai tongo bo. Shiba no nai lai, oh, Shiba samo nok khai siyo khe. Shiba sa, oh. Oh, mid 1v4 bo khai de mano. Team bo bai ta. Rang da mano khai na liya. Oh, masa knock, masa knock. Tai tini, tai tini, revive. Amit ni thani, bini team ni bagwi painai paiya. Amit si tao bini team no painai pairiya. 1v3 do, 1v3. Siba tongkho, hingke Mister Arthur, hingke tai. Obini gameplay nai gana. Thik ya, thik ya. Eliminate chapaikha. Amit song team paikha na. Amit song team chen khana. Amit song team chen kha. O round o talang kha. O round jotono eliminate wng thang ya. Kok kwrwi. Tamni khe zoom o hai mo, Medi bai tabuk khe tikiya. Zone kwrak. Andok. Network slow. Norok salai di do, norok salai, okay. Borok tabuk. Siba, siba ni game nailainai yang, siba tai kill khaijak bong. Ye borok ni team ni bong kill siba. Amit, Amit ni team kill, kisa net kill kana tongo. Net chulin bagwi kisa sa live nuk tongnai rok bahai, ani khorang rok kaham khe khwnai tong. Kisa sa salai gari, ang tai adha ghonta ma ya tai 10 minute hai rok live start sinai, ani net wng sukha. Abagwi live aram nangliya, norok bai bo kok sai aram nangliya kisa phano net slow ni bagwi. Tamni khe ani to 4G do, 5G rok kwtal. Free Fire India is Hingke o round borok ni tabuk 3v3 choli tongo, norok bo nukha na, kwchang koi kill khaikha. Kwchang noi kill, ba noi kill khaikha bo. Ba noi kill khaikha, kill. Ero khe 0-0 do. Yang siba bo. Mister Arthur hwnwi bo kill, tumui ek kill. Tabuk khela ni tang gate bahera. Noi kill khaijak, abo bini khela nailainai. Bisa net slow ni bagwi wngya, out khe net slow ni hwnmani kun khaina kwrwi khe ani bo net slow tamo tam khainai tei da. Net slow. Khe kaham kheno net khai. Khorang no. Khorang no kaham kheno khai. Oi, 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 खेलेगा Free Fire? खेलेगा Free Fire? डर रहा है क्या? Dakono, ta kaisa. Oh, sabni di jong sa. Sabni di jong ha. Ang sima, au, au, kisan, om, om. Narok no. Om, pai mwthangnai. Je swnam mwthangnai rok ready tong do, om, om pai mwthangna bagwi. Ya. Ge nokla tugui. Abat no ha. Network issue no ha. Network kisa issue wng tongkha do. Hinkhe iko nongno to phunuk rwkha ang, room ID khe 1226643486, password hwnkhe khe 22 do, password 22 helaidi. Password 22, password 22 do, password hwnkhe 22. Password hwnkhe 22, dati dati helaidi. Team, room ID hwnkhe 1226643486. Hwnkhe team, mane amtwi ta room, Room ni password hwnkhe 22. Sorry, ang norokni request narwk manglak, norok direct room ID bai phailai do. Camp ni request narwk liya, hwnkhe o hai khe borok pung thanai baksa ma habya wngnai bwla abagwi. Abagwi norok direct hapai di ta do. Direct hapai di, ang nokni bagwi sorry nakar di, je ano request rohor tongnai rok. Nakar di, nono direct request narwk liya, tamni khe bui je hapainai rok habwi manglak abagwi se do. Chumui phaikha, chumui phaikha network se hamya tei network se hamya, tamo siko ni ba gali rok ta rwlai di, gali ya, hwnkhe yang masa phaijak, Chumui Tiprasa hwnwi. Password 22. Ba Chumui Tiprasa ni yang India siba thangkha. Hwnkhe borok teammate semya do, borok para gana gana phano achuklai thwnglai tongmano gana gana khe. Hwnkhe yang team one o sab sab phainai, dari phailai di. Password 22, hwnkhe RJ SS1 RJ phaikha. Sorry, nakar di je ano rohor tongnai. MP14 Rudy brother, MP40 Rudy, MP40 tabuk phaiphai mano do, ang bo select khai riya bwla, mane automatic je phainai jat chiri rwbwla, abagwi MP40 phaiphai mano. Hwnkhe dati phailai di, 1226643486, password 22. Nongno ang ri rwano 122 ko, password 22. Password 22 dati phailai di, norok ni bagwi dara nwng bo thwng di, dara nwng bo thwng di. Ang rwngya hinwi ma swi sinai, rwngya. Rwngya hinwi kabwi emoji ri hoka do. Kabwi emoji ri hoka. Nakar di sabo ano soi tongkha, ano accept khai tongkha, ang nakar di. Ang narwk maya do, tamni khe je hamnai rok ma thwng yang nai. Nwng bo ek kam khai di, room ID swiwi habwi hai di ta do. Isa cha hoi khe halai sidi, tamni khe nongni request ang narwk liya nakar di. 1226643486, omo khe room ID, password 22. Tai chaijona, tai chaijona ni bagwi, dati halai di, tai chaijona. Tai chaijona ni bagwi, hwnkhe obo pai tei custom mwthangna koda, omo pai tei custom mwthangna koda, amo norok sadi da do. Omo pai tei custom mwthangna koda, norok sadi. Hwnkhe tei kaisa important kok hwnkha khe nongni bagwi tournament ni bagwi norok tournament sawi tournament kok ri rwkha. Hwnkhe norok tournament o je thwngnai muchungnai rok register khai di. Hwnkhe fee bo 100 rupees se, mane borok masa 25 tega, 25 tega rupees ta, 25 rupees bai se norok nong team norok chaijona khanglaiwi phailai. Bumung kwrwi rok phaiwi onek mwnwi kwrwi nai tongo ta puila o bo 2v4 hinwi. Ele bumung kwrwi, abo bagwi borok tam phailiya, phailiya. Bumung kwrwi, bong team o bumung kwrwi mang chwngna. Ang khe borok tam phailiya. Borok kaja. Revive ta rwdi do, revive ta rwdi. Oi. Amor thanang no. Amor thanai. Abo ta thana nang no. Kwtal kisa. Kaiye tongna. Kaisa gita thasi gita. Gita thasi de. Ha? Nor ek oni bai bai tinjon thangsi de. Oh. Bung kwrwi bai, bung kwrwi. Yang khe siba tongsa kho te. Tongnai rok. Borok. Borok. Team bumung. Kumui le bahai. Tai please. Robina Edward. Sajak. Tei tongo. Bo. Phunuk. Double takedown. Ace. Oh, mungkwrwi, mungkwrwi S kill jaga 10 kill wngkha bini. Puila o boss nobra tongo 1 kill. Hingke, tini